Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan alito at taga Pangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Mamak Mila Nicolas Luga nga adda ijay Singapore, from Melanie Asuncion iti Purok 4 Saranay, Cabatuan, Isabela. Kawilan kan Andres family iti Solano, Nueva Vizcaya. Nilakay ko Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres, ijay Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Makablaawan amin at taga Ribsuan Nagilian La Union, especially ti Lumboy family from Brian Ephraim Lumboy ti Vancouver, Canada. Shout out kada Jackie Claro, Jan Pablo, Nati Agustin, ken Zoraida Calomente, yang good. Makablaawan, dagiti anak ko ada Ayla May Joan Galapon, ken Gian Alea Faye Galapon. Kastamot nila kay ko ani Joselito Galapon, dita Bugnay, Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delfin, iti Singapore. Shout out iti Namyon family iti Burgos, Ilocos Sur, kan advance happy birthday kani mamangko Silbet Tamayo from Jobert, Namyon. Advance happy birthday kadagiti apok ada Lee J kan JL Kurt Alexander Imbat from Lola Ana Jean ti Singapore. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lito. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kastamatan dagiti padak adumdumngeg.
Ilingad naklangan itinagan alito, tagapanggasinan manang. Nakitak ti YouTube channel yo, idi madama ti lockdown, kat daytoy tinagbalin aliwliwak. Naawis matriknak ang mangibinglay iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Mainaig iti pamilyak ti kayat ko nga ibuksilan kada kayo. Kat amok, nga adu kadagiti naayat adumdumngeg ti makarelate, kan makaagsaw iti adal. Iso asapay lako mamanang, tamapili mo't ama idrama ti programa yo, daytoy inak isalaysay. Day, nagsapa ka ba't nga imalatiw anak ko? Nangan ka ka din. Saan pa yung nanang? Saan aya nga da trabahom ita? Kayat mo asawan, sumrek ka saan anagar musar. Saan nga na nagluto ni Medi nanang? Gumurgura manen. Ha? Anya ko matigumuraan na ngay? Apay, nagsubang kayo ka di manan. Kinumpuruntak lang nanang. Ta nakita ti may sa katrabahuak nga agmiri-miriyan daday ti may sa restaurant kat lalaki ti kadwana. Anya? Ay, una yun ti asawam anak ko. Saan ka di amabain ang makitkita dagiti amamuyo nga adda sa bali a lalaki a kadwana? Kunana kaadalan na kano day edi. Kat saan na igagara ti panagkita day tiyendaan. Iso aday jay. Inawis na kanong agmerienda. Agpaiso nga taday ta nga ibagbaga na anak ko. Napasamak man ti kasta idin, kat napakawan mo ni Medi. Saan nga tangar aramidan naman ang tikas iti inaramid na ide? Agdua-dua akmat nanang. Tasigon iti katrabahuak. Kasla na singad na kano iti tunggal maysa, idi makita na ida. Ay na anak ko, paliiwam ti asawam. Di mo itulok nga aramidan naman ang tikas iti inaramid na ide. Hanay, apay adakda kayo ko ni ading mo ti adda dito'y balay anak ko. Ay muarmat ni nanang itay tatang. Adda ka no papanan na. Wan nga rod tatang. Anya? Kat numaluman na. Apay ngawan pa'y lang aging gaita. Mabisina kon tatang. Ha? Naibus nga minan dyan bati ni nanang akanin may taal daw tatang. Kung nanamot nga min amabit lang, ngam aging gaita, awan pa'y mat. Ay, unay mo't dyan inayon. Ala anak ko, mabit lang tagluto akiti ka ninyo. Boyet anak, ingkaman gumatang iti store iti biskwit, tay supay lang iti pamutpadyo iti bisin ka ni ading mo. Un tatang! Itay pa'y akasla di ka makaid na bakard. Apay aya. Malagip ko nga min nilito. Kaasimot dyan akta. Lay, apay. Ada ka di parikaw. Ay, kaslagar aramid man na iti milagro dyan manugang mo. Anya? Nakita ka na dyan katrabahuan nilito. Nga da kadwa na alalaki iti restauran. Amangan manugayim na laang dayday Ay nalakay. Napasama kang daytay day. Ngam napakawan ni Lito di asawa na. Iso adinak mababalaw. No sabali ti agtartaray iti panunot ko. Kahit anya nga iti ko na jay anak mo. Uray iso. Ada kanumot pa nagdua-dua na. Sa bagay,
Kaskan ka, jakmat mababalaw nilitaw. Ta napasamak kat nga rodan akas iti kunam ti kasta iti kalabas. Hanggang saan pa'y nga taya nagbalew? Jakam mo talaga sa balit ang parparik na kanyak. Sapay kumata saan apumudno ti atap ko. Sapay kumalakay. Awanan nanang, saanan ang nag-awawid ni Medi? Ha? Kaya't mo asawan? Manipod iti bimanaw? Di pa'y nagawid? Saan pa'y nanang? Pimaysun sa manan ti atap ko. Anak. Amang ano talaga karelasyon na di dyan lalaki. Naturod nga min ni Medi na muna nga da pagsanggiran na. Nga oray mabaybayan na dagiti anak yaw. Uwan nanang. Ngamin, tila ang pagragsakan na ti pampanunutan na. Kaslawan anak na. Kaslawan pamilya na. Naala, paliiwam anak ko. Barang agawid tumutlaang. Kakaasi dagiti anak yaw iti ar-aramida di asawam. Kasta ti kababalin ti asawak manang Emmy. Kinapudno na, nakaarami din iti may kaniwas iti kalabas. Ngem napakawan ko, gapo ta nasulisog kanulaeng. Ken impagpagapukmeten kadagiti dua nga anak mi. Mababainak pa yan kadagiti kalugaran mi, gapo iti kasjay nga aramid ti asawak. Idinadamag ko nga damanan kasinsinnarak na alalaki. Talaga ang nagdanag akon. Ngamjak lakayat nga isidir kan kwa na tinapalabas, tadyak kayat akanayon kami nga agriri. Iso ang nagtep-tep-pelak. Ket pilit a pinamatik ti bagig ang nagbaliwan ti asawak. Ngam naglabas pay iti sumagmamanong aldaw, ket talaga asaanan ang nagawid pay ti asawak. Talaga asaanan ang nagawid di asawam anak ko. Amoklatan nanang. Simurutan iti sa bali a lalaki. Oo na yan ni Medi. Di nalapin anunot matandag iti anak yaw. Diyak man mo nanang. Ar-aramidak mo ti amin nakabailak tapno maipaay ko lang ti amin nakasapulan da. Ngum kaskas di mo ta nakaaramid latay ti may kaniwas. Naipaay ko ti amin nanang. Awanan ti maramidak pa'y. No day ti kayat na. Awanan ti mabalin ko. Tinapatag katada kanyak dagiti anak ko. Agpaiso day takunam anak ko. Ti aramidem ita, ipamaysam ti atensyon mo kadagiti anak mo. Amok a maawatan dan tumetlaeng ti amin, intundumteng ti umno nga aldaw. Naibagak mo ti ipag ko ti inaramid ta asawak. Kastaw na iti ungat na. Awan mo ti mabalinan na. Anya kay ti makunada may papan ka dagiti ubeng. Day tangaro ti kayat ko nga ibaga kada kayo nanang. Anya day jay anak ko.
Kaya't niipagson niyang alain iti puder na dagiti ubing. Iso kanon ti mang taripato kadakwada. Anya nga iti desisyon mo, anak ko. Pagyamanak ti kasi adyayan na nanang. Nasayat mo't kit di. Tapno may asidag kadakwada dagiti anak ko. Kat nakasaritam ka din dagiti ubing. Kasaritak pa lang ida nanang. Kat namnamag nga umanugot da iti kaya't mapasamak ti ikit da. Anya, agyan kami ijay ayan daan ti tatang. Apay nga tatang? Nasaysaya iti apagyanan nyo anak ko. Tada ni antiyo amang taripato kada kayo. Amoy mo't abakit kan lakayin da lolo kan lola yo. Sika ngay tatang. Siyempre, agyanak dito balay tayo. Ngamdi kay agdanag, tatunggal ti trabaho. Umay kayo sukunin nga agkabsat. Tapno yawit kayo matlang dito'y balay, kat dito'y kayo maturog. Agpaiso tatang? We, neneng, anak ko. Tapno may pa-share kayo. Kan mapantayo mo't sarungkaran da lolo kan lola yo. Apay nga minasaan na nagawawid ni nanang. Anak, di yun panunutan ni nanang yo. Sana bale, tadamot ni antiyo amang taripato kada kayo. Talaga kadi sidi don di anak mo amang ipan kadagiti anak na iti ayan da ipag na. Isumat ti kunana. Kaya't nakano atari patun di ipag na dagiti ubeng. Nalabit ama bain iti inaramid ti kabsat na. Iso akas ta ti desisyon na. Sa bagay talaga amarigatan ni Litaw. Saan na amasikaso dagiti anak na tadamot trabaho na. Ay talaga, marigata no isupay timang taripato kadagiti ubeng. Kunana mo't asustentuan na kano ida. Kun sukunan na ida iti ayan ni ipag na nukas dengawan trabaho na. Kay tanya nga rod nga iti desisyon na. Saan damot siguro abay-bay ang dagiti ubeng ijay ata saan damot asabsabali kadakwada. Sapay ko mga rudlakay, tanay. Kakaasi dagiti apu ko ta. Gapo iti panangpanaw kadakwada ti inada. Nasaya at ada kayon lito. Nabayagan nga urayan kayo. Anak ko, agmano kayo kanantiyo. Agmano akanti? Agmano ak anti? Kasyan na kayo ti Diyos. Ala, agina na kayo. Amok anabanog kayo. Mabitlaang ta isagsagana ni Maria ti meriendayo. Agyaman kami kada kayo ipag. Awan ti rumbang apagyamanam lito. Siyak ti rumbang adumawat iti dispensa, gapu iti inaramid ti kabsat mikan ka. Nang runa kadagiti anak yo. Ipag. Kakaanakan, mapan kayo latan ije komedor. Ada ije ni Maria. Ingkayon. Sige anti. Ading, umaykan. Wan manong. Ay, Lito. Adda nakaidanon kanyak nga adda kanon sa bali akadenden na ti asawam. Iso talaga asaanan nga agpakita pa'y dayjay. Ninamnama kong ti kasta mapasamak. Sipod pinanawan na kami. Ipag, makaamukan ka dagiti ubing. Sana bale,
Taitad ko ti amin apare ti kasapulan da. Kentong galawan trabaho. Sukunak ida. Tapno makaawid damot langit yung balay. Di mo panunutan ida. Agtrabaho kakit di anasaya at para iti masakbayan da. Siya kun ti makaammo kadakwada. Manipod pimanaw ti asawak, saanan ang nagpakpakita apulos manang Emmy. Diyakon ni namnama nga agsublipay iti den nami, gaputa sigun iti sayang guseng, adda kanon sa bali akadenden nana. Nasakit kanyak tinapasamak manang, gaputa iti may kadwa agundaway, ginuliban nakmanen ti asawak. Dagiti laangan anak ko ti mang patpatibker iti pakinakam ko. Nalaos ti panakaikawa dagiti anak ko iti panangala ni ipag ko kadakwada nga agnaed iti poder na. Ngem iti panaglabas dagiti aldaw na irwam damat laangan. Ingka gumaakmet ti nagtrabaho anasayaat tapno maipaay ko amin akasapulan dagiti anak ko. Kantap no maisaganaak, tinarimat amasakbayan da. Tijak ammo, kastoy gayam ti mapaspasamak kadagiti anak ko. Sino kada kayo tinagayayam kadagiti nakawaray di salas? Ha? Saan na siya kanti? Amangan na ni ading ko. Sa dino ti ayan ni Nene. Aday ti silid, anti. Nene! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay, auntie! Apay tarupam! Sika ka di tinaudi ang nagayayam iji salas itay? Wan, auntie? Saan ka di nga imbagak kada kayo? Adyak kayat tinawara akabalay? Saan kayo ka di makauawat, ha? Auntie? Umay ka, sumurot ka kanyak. Anay ko, auntie! Auntie, pangipanan niyo ko ni ading ko. Ipupok ko iti may sa asilid tapno agnakam. Kat di mo gandatan aparwaran ti kabsat mo. No di mo kayat apatisika kat ipupok ko mat. Nawatam? Auntie, maasi kayo kumakan ni Nene. Rombang laang kan kwa na day tatap na agnakam. Diyak kayat tinasukir nga ubing. Tandaanan nyo day ta. Bakit? Kumusta nga tamot ng dagiti apo tayo ti sidong di ikit da? Ay huwan nga rod. Nabayag asan nga impasyar ida dito'y nilito. Makumikom nga min nilito iti trabaho na. Nang runa idi na promote kan na idistino iti sabali a lugar. Ay, mailiwak kadakwadan. No kabaalan ta kumatari patun ida. Oray saan kuman nga impan nilito iti ayan ti ipag na. Huwan nga rod Kan may sa talaga saan akayat nilito adata timang taripato kadakwada. Gaputa bakit kan lakay ta kanon. Agam kaasi damat. Nang runa numabayag saan ida masarungkaran nilitaw. Sapay la kumatan na sayat latati kasasaad da iti ayan da ita. Sigurado da italakay. Taikit da mo ti ayan da. Alangan mo tabaybay anda dagiti ubeng kat kadara damot dagijay. Ay, sabali nga mintag parparik na kanyak bakit. Hiyak man amaw, ngam kanayon amalaglagip ko dagiti aputa. Amangan no kailiw mula ang ida. Ay san abali, tanusaanan amakumikum dilito. Sigurado amapan nantusukunan dagiti ubeng.
tapno ipasyar na ditoy. Agyaman na kiti Diyos. Nasayatan ti kasasaad ko dito kumpanya pagtrabahwak. Nadlaw matlangan ti management ti dedikasyon ko iti trabaho. Kat ita, tanapromote akon. Masigurado kong tinarimat ang masakbayan dagiti anak ko. Kumusta da nga tamatan? Nabayag ajak ida na sarungkaran. Manipod na promotak. Tanay destino kami iti sa bali branch ti kumpanya pagpapayak. Sana bale, tao kay matanda amin. Mapalin kundi mapanitayan da. Kailiw ko talagang dagiti anak ko. Kan amang ano'y pagarup ti ipag ko. Abinay beaklatan dagiti ubing kadakwada. Isong enton bigat. Sukunak dagiti anak ko. Katiyawid ko pa'y lang ida dito'y balay. Kumusta kayon anak ko? Namiss ka, tatang? Oray siyak tatang. Apa nagbayagasaan ka ngay may? Sorry anak ko. Napromotak namin iti trabaho. Kat na destino kiti sa bala lugar. Iso ajak nakapaspasyar ditoy. Ado pa yung amin ti inornos ko sakbay anak ka umayak. Tatang? Kayat ko ijay ayanda, lola. Ading? Mapantayo pa siya rin da lolo kon lola yo. Di kay agdanag. Agyan kaming ijay, tatang. Ni, apay nga anak ko. Nasingpot-mot ni Antiyo, saan ka di? Tatang, oray siyak. Jak kayatan ditoy. Nauyong nanti. Basit la kang malimi, agungutin na dagos. Mga nusubag kayo mat anak ko. Saan mo, tatang? No makabasol na ading ko, ipupok na iti may sasilid. Iso akabutang ni ading ko ang makita di may sasilid dito balay danti. Anya? Podno ka di day tanga ibagbagayo anak ko? Wan, tatang. Wan, tatang. Iso kayat minti mapan ijayan da lolo kan lola. Ijay kamilangan, tatang. Pangasim. Ay nasaya at mahta nakapasyar kayo mananapok. Ay, kumusta kayon? Mailiw kami kada kayo, lola. Oray siyak, lola. Miss kayo mo ton. Nabayagasaan kayo ang nakapasyar dito ya. Ay, naimbag man anak ko ta nakaawid ka. Wan nanang. Sinukon kong dagit ubing. Kat, jak idan isubli pa itayan tiikit na. Ha? Ay, nay. Apa yun anak ko? Adda ka din napasamak. Nagipulong dagiti anak ko nanang. Nauyong ka no tiikit da. Katunggal makabasol da. Ipupok ida tiikit da iti may sa asilid. Anya? Ay susapo. Apay ngay. Kunak man nun nasingpot na dyan nga ipag mo. Ngam saan mo't gayam. Diyak mo't impagaro pa kasi ito ugali na nanang. Impagaro ko mo't na nasingpot.
Gaputa maasyan kadagiti kakaanakan na. Ngam saan mo't gayam? Naimbag man, tanaibagakan kadagiti apuk ti kas di amapaspasamak kadakwada. Wan nga rod nanang. Kinasaritak ida na imbag. Ngam talaga adidan kaya tagnerd ijayan ti ikit da. Kaya't dala ka nun dito ayan nyo. Ay katagnauddan dito'y anak ko. Da kamin kanitatang mau timang taripato kadakwada. Anya ngay ti ibagam iti ipag mo. Siya akong di makamong agrason nanang. Inaktulangan alaan dagiti arwatan dagiti ubing. Talaga adidan kaya ti mapan pa ijay. Napabut ngan dagiti ubing iso akas ta anak ko. Di mo pilitan ida. Ang mga noan niya pa'y ti mapasamak. Ang mga no na truma damutan. Masya anak kadagit anak ko nanang. No saan kumakas jay ti inada? Saan kumamot ang mapasamak kadakwada ti kastoy? Ala, di mon panunutan day ta anak ko. Inaramid mo mo ti amin na pagsayaatan dagiti anak mo. Umdasan day jay. Nanang. Pagtitinulungan tayo apadakkelan anasaya at atao dagiti anak mo. Adda kami laeng dito'y kanitatang mo amang suportaken kalito. Dawatem titulong tinamarswa, ket patsek adi nakabaybayan. Kas tagayam tinapasamak bakay? Wan lakay, saan nga impagarup ni Lito, akas jay gaya man ti mapaspasamak kadagiti anak na, iti puder ti ipag na. Ay. Basit kanula akang mali dagiti ubeng, dushaan na idan adagos. Oo, naimot daytan. Kasla di namatan kapin ano dagiti ubeng. Wen, aklunan tayon anasubag sag paminsan dagiti ubeng, ta ubeng dakit nga raod. Ngam saan nakas jeti panang disiplina kadakwada. Mabalin pa ikit din ay darumaga po iti kasya ngay naramid na. Naimbaglaangan ko nam, tanaibaga dagiti ubeng tinapasamak kadakwada. Ti amo siguro ti ikit da, kat saan da nga agipulong iti amada. Naimbaglaangan tanagipulong da. Ay, kaasimat na kita puta bakat. Unay mo't lang arudan tigasat ti anak ta ng asawa. Naimbaglaangan ta nasisingpot na kiti aputa. At dadaamang linglingay iti amada. Agiin nanos tayaw. Imbagak kanilito adituyan nga agyan dagiti ubeng. Kabailan tamot siguro lakay. Tulungan tadya anak ta. Ay katuan Asino kumapay nga iti mang saranay iti anak ta no saan adatamot laeng anaganak na. Nanang, tatang, naala kong dagiti arwaten dagiti ubing iti balay da ipag. Kat, anya nga iti ko na ni ipag mo. O nga raon, nagalas mo't gayam ti aramid na kadagiti ubing. Diya ko nimbagbaga na amok tinapasamak tatang. Nanang, kas pagsubad ko mo't tiniti pa ng taripato na kadagiti anak ko, iti sumagmamano a panawan. Imbagaklatan na kayat dati umiliw ko da kayo. Iso kayat na matagyan dito'y. Di ka pala imbaga ti agpaisaw. Baybayan yung tatang. Katagyaman tada kayo latamang tartarabay kada kami nga agama. Lito anak. Di kaya agdanag nanang. Tatang, mga laki ti kadwayo dito'y balay. Tapno saan kayo una ay marigatan kadagiti anak ko. Nang runan o awanak. Ay masapul ka di pa'y daytaya anak ko. Isupay agastos mo manen. Huwag nga agpaisulitaw.
Kabailan mi paimat ka ni nanang mau. Saan tatang? Nanang, kaya't kung agnad diti dagiti anak ko, ngamjak kaya't amarigatan kayo. Iso ang mga alak nga rod iti katulungan nyo diti balay. Ala, addaken ka no iso ti kayat mo anak ko. Kat ulitag tagyaman manan kada kayo nanang. Tatang, agyaman ak unay. Itamanang nataltalgadan ti pakinakam ko amang panpanaw kadagiti anak ko, taaddadan iti puder dagiti dadakkel ko. Nupay kasjay tinapasamak, pagyamanak lata ti ipag ko iti panawen nga impaay na kadagiti kakaanakan na. Ti pagyamanak unay manang kat nasapsapa ana amwak ti mapaspasamak kadagiti anak ko, sakbay anakarkaro pa'y tinapasaranda iti sidong ti ikit da. Ita, makita kon ti kinaragsak kan kinatalinaay dagiti anak ko. Kararag ko amataginayon ko matikastoy akasasaad mi. Kan sapay ko ma, tano sa dino man ti ayan ita ti inada, nasaya at kumamat ti kasasaad na, itilaksid ti inaramid na kada kami. Kat dumtang to kumati aldaw, amalagip na mat asarungkaran, dagiti anak mi. Daytoy tipadas ko manang, to'y pagayam mo, Lito. Pagayam ko alito, dayawan ka unay iti kinasayaat mo at tao ken ama dagiti anak mo. Itilaksid ti inaramid kada kayo ti asawam, saan ka apulos ang nagimula iti sakit tinakam kankwana? Ngamket di, inaramid mo day nga inspirasyon, tapno mapasaya at mo ti kasasaad yung nga aga-ama. Ken tapno maipaayam itinarangay amasakbayan dagiti annakyo. Sapay kumata mataginayon ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, nagla